Nakom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, bangganin kotse asin van sa Milaor Camarines Sur, duwa ang gadan. 11th death anniversary ni dipuntong Naga City Mayor asin DILG Secretary Jess Robredo. Pinagigirumdum ngunya na aldaw, kahagadan sa Palasyo Malacanang na ideklarang special non-working holiday sa Naga, pinagdinay. Parasyo kan baga sa Naga City People's Mall, naglalangkaw. Mga membros kang MDRRMC kan pili Camarines Sur, nag-atindir ng contingency planning workshop asin training. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Si BC Alcalde Nene Diasis, kaibana ang nagkapirang City Councilor kan siyudad ning Naga, ang nanginotan sa wreath-laying ceremony kan subagong pagkaaga sa lubungan ni dating Mayor asin Interior and Local Government Secretary Jesse Robredo, na pinagigirumdum ngunya na aldaw ang sayang ika-11 taon na pagkagadan. Inibanan man sinda ni dating Vice Presidente Attorney Lene Robredo sa pagdulot ng burak sa dipuntong leader kan syudad. Presente man kan subagong aga ang mga miyembros kang Naga City Police Office, BFP, BGMP, nagkapirang punong barangay kang Naga, mga klase kan dipuntong mayor asin mga kapamilya kaini. Mientras tanto, dai pinaunrahan kan Palasyo Malacanang ang kahagadan kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga na maideklarang special non-working holiday ngunya na aldaw kasumpay kang death anniversary ni dipuntong Naga City Mayor Jesse Robredo. Basado sa simbag na permado ni Annalisa Logan, Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, may aprobado ng Republic Act No. 10669 na nagdideklara bilang special working holiday ngunya na aldaw, kung kaya dainaman subuot matatawan pabor ang request kan lokal na gobyerno kan Naga. Sa iba pang Bareta, satellite market na pinagpatugdok kan lokal na gobyerno kan Naga sa Barangay San Isidro. Nadagdagan ang mga nag-okupar sa stall asin nagdakulman si mga parasaod. Uya ang sakuyang report. Igwalang nin 10 stalls kan enot na binukasan sa publiko ang San Isidro Satellite Market sa syudad ni Naga. Pero sa ngunyan, igwa na ininin 14 stalls. Nagbukas lang po ini ma'am, 10 lang po. Ngunyan po, kompleto na po ini ma'am. 14 po. 14. Tinda po ini ma'am, manlain-lain. Kung sira lang po, sira ka lang po. Pagkarnihan, lain-lain po ang tinda igdi ma'am. Dahil pwedeng itong pararehas. Sigun ki Antoinette Serdon, saro sa mga paratinda sa San Isidro Satellite Market. Habang naghahaloy, mas pang nagdudugang ang sa indang mga customer. Yung dati po, konti pa lang yung tapos hanggang nakilala na po itong namin, marami na kaming mga soki. Kan sa kuya man siyang hinapot kung anong aldaw ang pinakadakol ang benta, inian sa iyang naging simbag. Sa tingin ko po parang lahat naman okay, lahat ng araw. Sigun pa man ki Barangay Captain Veronica Panganiban kan Barangay San Isidro, positibo man ang mga feedback na sa iyang nadadangog. Magagaya na ang feedback man kan mga taga-igdi sa mo. Minsan po nga ni, maski ba ko taga-igdi, nagbabakal po igdi sa muya, ma'am. Lalong-lalo na ma'am yaon ng Atlantic, kumplito po sa muya. Dakulang tabang po yan igdi sa barangay ni ma'am. Makukuha ang San Isidro Satellite Market sa atubangan mismo kan San Isidro Elementary School. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga Bareta, presyo kan baga sa Naga City People's Mall, luway-luway nang naglalangkaw. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. 46 pesos hasta 47 pesos ang pinakahababang presyo kada kilo ng bagas ang mababakal sa rice section kan Naga City People's Mall. Alagad kung bastante ang budget, may 58 pesos kada kilo ng bagas man na mababakal. Kulang man subuot ang nag-aabot na supply ng bagas sa Naga City People's Mall, urog na ang imported rice. Gabos subuot na sa inang ipinagpapabakal ngunyan, mga local rice o anikan mga parauma. Ay sa ngunyan po, dikit ang nag-aalok, dikit ang supply na bagas. So, mayo po ngunyan imported rice na naglalaog. Kaya po araw kayo ni sinangyari. Takon igwang imported rice, last year po may naglaog pong imported rice. Ang taomi po kayo ito, ang pinakahababa mi is 38. Itong imported rice. Nakakatao pa kami kay 218.
Iyo po, puro local rice po. Igwa man pong natatada pong ibang imported rice araw kay niyo. Si mga tada panikan, mga darakulang company na nagdi-deliver sa mo. Kung dati, igwadigding NFA rice, ngunyan mayo subuot. Taano? Ay mayo po ngunya ang NFA rice, mayo po sindang natutungod na paroy. Iyo po yan ang dango po sa indata. Igwa mo po digdi naglalaog na naghahapot-hapot man po ako kung ano ta mayo ang NFA rice. Mayo po sindang natutungod ta. Hababa po sindang ngunya nagtungod. Ang tungod ninda duman ang nakalaag po ninda tapag nagpapabuhi ako. Ang laag po ninda duman is ang fresh na palay 19 lang nakalaag ninda duman. Samantalang pong si mga private po ning mga kumprada, ang bakal na po ninda ngunyang sariwa pong baga aparoy is 21. Oh, kaya dai makakalaog sa NFA ta duman na sinda sa private na na kumprada. Makabawi lang. Oo, makabawi lang. Ngunyan po kaya ang ta kami sa Roma na parauma, ang inaano ko man po, ngunyan miniman ang pagkakataon na makabawi kami kan mga dakulming kalugihan. Kabali pa sa nakakadagdag sa paglangkaw kan presyo kan bagas, iyo subuot si nakalihis ng mga pag-uuran na nakaapekto sa tananom na paroy asin nagdikit si ani kan mga parauma. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes. Sa iba pang bareta, kulang pa ning 23% ang target enrollees kan mga eskwelahan sa bilog na syudad ning Naga para school year 2023 to 2024. Mismo si Dr. Susan Culiano kan DepEd Naga ang nag-anunsyar kaini sa ginibong culminating program kan Brigada Eskwela kan Suudma. As of now, 67% pa lang po ang expected ng enrollees ang ang yang sa top record. Pwede kasing ang ibang eskwelahan dahil lang nakaka-encode, pero figures po siya, nagkukulang pa kita ni more than 20+%. Kaya siguro pag abot sa preparation, ginigibo ta ini pero ang mga magulang ang pakiulay ta, i-enroll na po ang mga ato. Sa pagbabalikan news break, banggaan in kotse asin van sa Maharlika Highway sa Barangay Amparado, Milaor, Camarines Sur, duwa ang gadan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complaint ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Major X Exhibition from Pangaliban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Major X DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival
Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadones Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nenny Diasis. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, an pagsalbar kan mga miyembros kan Philippine Army sa tulong rebeldeng New People's Army ang pinakamagayon na ehemplo kan humanitarian law na naging tampok sa sarong aktibidad kan nakalihis na semana kan Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na aktibidad kang Philippine National Red Cross Camarines Sur Chapter kung sa'y nakasentro sa International Humanitarian Law, tinaawan linaw ni Mr. Romulo Cordes, Head kan Safety Committee kan Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter, na ang sarong malinaw na paliwanag sa International Humanitarian Law. Iyo ang pagrespeto sa tawong maski ini sa imong kalaban. Siring subot sa nangyari sa Sipokot Camarines Sur kung sain sa engkwentro tulong rebelde ang nalugadan, alagad imbes na pabayaan, pinagtabangan ini kan mga soldados kang 9th Infantry Division Philippine Army para mabulong. Isa rin yan sa pinakasarong example na tamang ginibok ang soldados. Bago man siya naging NPA, tao man muna siya primero. Mayong nagpuon na maraot ka na tulos. Pag nasa ibang lado ka ba, pag iling mo sa ibang lado, maraot ka. Pero sa totoo kayan, di man nagpuon ng tao sa pagiging maraot. So dapat may limitation pa manggiraray. Sa rin sa dapat na maintindihan kang gabos. Para kay Cordes, sarong kaumaw-umaw ang gawin na ini ka mga soldados. Commendable, kung sa commendable. Pero minsan kaya, iba man ang paghiling ka itong takalaban, dahil mo pa dinagusan. Pero sa years kang pagiging tatawid sa kinaban, naubos ang mga maraot, dahil mo baga naubos. Pero mas madalitang maibitaran yung mga bagay na yun kung uga kitang inaapod na humanitarian aspect sa tuwian na lang. Yan kaya sa man yan sa pansadiri mo, iba ang order sa pagiging humane. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, banggaan in kotse asin van sa Milaor Camarines Sur, duwa ang pinagbawian in buhay. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Gadan ang duwang lunad kang Mitsubishi Mirage mantang pinagbubulong pa ang ibang lunad kay ni sa Bicol Medical Center matapos makasalpukan ang sarong Toyota van sa kalaban kang National Highway na sakop kang Barangay Amparado, Milaor Camarines Sur. Mag-aalas 13 amay na pagkaaga Kasubago. Binisto ang mga nagadan ni sida Engineer Jonas Paragas na taga Pangasinan asin Neil Rubalo sarong OFW na residente kang Barangay San Agustin Kanaman Camarines Sur alagad nakaagom sa Banwaanin Pamplona. Istorya kang driver kang van na si Conrad Nakilian. Nahiling niya ang kotse na nakalaog sa saindang linya kung kaya itinaas na ninda ang bitis asin hinalat ang pagbangga. Ang bagay na ini, iyo man na nagluluwas sa investigasyon ka Milaor PNP na pinamamayuhan ni Police Major Vincito Cirillo. Nasa mga alas 2 na ho yun, sir, na madaling araw. Patawid kami sa tulay, yung may ham, minor na ho kami noon. Kitang-kita ko siya, nasa tapat ho siya ng Shell, akala ko, liliko siya, kaya minor lang talaga ko. Nasa baba lang ho ako ng tulay, ng imbornal, akala ko liliko siya. Pagkakita ko na lumampas na siya sa intersection, sabi ko sa kasama ko na, iangat mo yung paa mo kasi
mahi-headshot tayo. Kaya naka-handbrake ako, inakyat namin yung paa namin. Naka-hazard ako. Kasi nasa outer lane na siya eh. Nasa outer lane na siya. Sa kaliwa na. Oo. Na kayo. O, tumbok na talaga kami. Headshot na talaga. Initial investigation, arog po katong oras, at may CCTV po kitang nakuang footage. So, Mitsubishi Mirage from going northbound from somewhere in Naga or Kanaman, pumasok po sa lane ng Toyota van na from Manila naman, going northbound. Kasi po, so driver, since occupante kan van, puro po ini taga Samal, Davao del Norte. So, pauwi po sila. Si Mitsubishi Mirage, papunta naman ng Pamplona. Sa istasyon kang PNP, inabutan mi si Mrs. Sonia Robalo, ina ni Nel Robalo. Istorya kay ni na may pagduda siya na nag-irinuman ang mga biktima bago inihatod ang saing aki sa Pamplona, alagad nakasabat ni aksidente. Maagaw na po nga ni. Irinom-inom sinda? Baga po. Induda ko, oo. Dako, mayo ako dumasarong yaw na ako sa tindahan ko. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagluluwas sa assessment kan bagong Chief of Police kan Milaor Municipal Police Station na si Police Major Venchito Cirillo na konsideradong delinkwente ang kalabaan kan National Highway na sakop kan sa Indang Banwaan. Sa nakalihis na mga bulan, dakul subuot ang nairehistrong aksidente sa saindang lugar, nakadaklan motorsiklo ang naiimbwelto. Sa duwang simana ko pong pagstay at nag-assess po itong mga pangyayaring previous years, ang Maharlika Highway within Milaor is considered accident prone. Dakulon po pala dyan ng mga aksidente involving motor, lalo na kung mahiling po nito sa likod mi. Yawn dyan sa mga wreckage or mga motor na-involve sa aksidente dyan. May mga fatalities po talaga. Padagos pa sa mga bareta, nakapuli na sa saindang pamilya ang mga daragang na-report kang nakalis na aldaw na nawawara as yung pinagahanap kan saindang partidaryos. Si Melrose Tucio, tugang ni Monica as yung pinsan ni Mariel Ismenda, ang nagkumpirmar na sainda na subuot na dumanan ang pinagdagusan kan duwa sa syudad kan Iriga. Nagpasalamat man si Melrose sa gabos na nagtarabang na maghanap ang saindang tugang asin pinsan urog na sa PNP pili na subuot da isinda pinabayaan. Sa iba pang bareta, ngunyan na aldaw natapos ang ginibong contingency planning workshop as in training kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council na pinagkondusir kan Edmero. Igwang 63 participants ang nag-atendir sa tulong aldaw na training na nagpuon ka nakalihis na petsa 16 na pinagibo sa Central Bicol State University of Agriculture. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas kinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.